ประเทศยืงสับไงเนี่ยสังคมยืงสับไงเนี่ย do not have นะ a systematic or standard organization ยืงอัตตอนเหียบจอมบานเด้ยืงควักคาดฉันนะหายดอยซาตายปอเดมีนวิเชียวิโฮโจลมาเนี่ยได้ดังติ่งตัวโยกเรื่องนั้นมาประตูเนี่ยเอาตีฮอโดยเจียเนี่ยบรรโตเรชกาบรรโตตัวแต่งอกก็เรชกาเหมือนตอนเรียบจำบ้านรุ่นลูนได้ไปพรัวอัดเมียนเนี่ยเอาอยู่บอลเรียบจำดับบ้านเนี่ยสอบไงยังดังไงยังทั้งสอบกี่ล้อนเจ๊สอบกี่ล้อนเจ๊ปัญไตขมายยังอดได้บ้านศึกษาท่าไม่บ้านจะสอบยังเหมือนตอนละอจำยงปบูบองพระโอนทำบะเคิ้งกี้ละอ้อแต่ศักษาครูนไอทำไม่บันเหมือนตอนละอ้อดอกปียังดังมูละเฮ็ดเหมือนตอนละอ้อยังจับด้านฟืนนี่ใครปบดดำใบกายลมอ้อยลยลเลยบองโอนตายบะขมายยังกว่าน่ะเคิ้งกี้ละอ้อหายมาปะตุ๊กขมายนี่ไอทำเวียอัดละอ้อตายคลุนไอ้นั่นก็อัดดังแต่เธอไม่เอาหรอกบะยืงมันดังแต่เธอไม่เอาหรอกก่อนน่ะเจ๊ถ้าอัดหรอกอันนั้นงอบตึงออกนี่อันนั้นยืงโจลจานจุกตึงออกนี่ยืงพวกยืงเจ๊แต่ยี่ทำมันหรอกอังเล่ถ้าไอ้ don't like it but when someone asks you how to reorganize it I don't knowonly I can tell you that I don't like it ខ្ញុំចេះតែមួយម៉ាត់គឺមិនចូលចិត្តសក់គេមើលសក់ជប៉ុនសក់ជប៉ុនគេល្អអើមើលសក់អាមេរិកសក់អាមេរិកគេល្អមើលប្រាំងប្រាំងល្អមើលអឺរ៉ុបអឺរ៉ុបល្អមើលសៀមសៀមល្អប៉ុន្តែដល់ពេលសួរខ្លួនឯងថាតើធ្វើម៉េចឲ្យកែអាអត់ល្អនោះឲ្យទៅជាល្អអញដឹងទេវើយតែអញដឹងរឿងមួយគឺអត់ល្អណាដូចពួកម៉ាក់ខ្ញុំគាត់និយាយចឹងខ្ញុំមានពួកម៉ាក់មួយកម្មជាក្រោមបកាយអារឿងពេលខ្ញុំបញ្ចេញយោបល់គេថាអាចេមកហើយនិយាយខុសហើយតទៅចេមសួរថាអាពួកម៉ាក់អញខុសតណាអញមិនដឹងទេមើលសភៅខ្លួនឯងបាទអញដឹងឯងខុសអាពួកម៉ាក់មើលសភៅអីអាបានដឹងថាអញខុសអញមិនចាំឈ្មោះទេប៉ុន្តែអញដឹងនៅក្នុងសភៅហើយទៅរកសភៅនឹងមើលថាហើយនិយាយនឹងខុសហើយខ្ញុំមានពួកម៉ាក់ម្នាក់អានោះគឺប៉ាកែថាគេខុសមុនដបងអាចេម៉ែនិយាយខុសមិនដឹងចឹងហើយជួយបញ្យល់អញឲ្យខុសតោះណាអញមិនដឹងទេប៉ុន្តែអញដឹងថាអញខុសសភៅគេមិនថាអញ្ចឹងហ្នឹងហើយជួយប្រាប់អញផងសភៅនឹងឈ្មោះអីអញមិនចាំឈ្មោះទេហើយទៅរួមមើលខ្លួនឯងអញដឹងថាសភៅគេប្រាប់ថាវាខុសខ្ញុំមានពួកម៉ាក់មួយអានោះចេះរឿងខ្ញុំខុសអញដឹងតែខុសអញដឹងអញដឹងតែខុសពីសភៅសភៅវាប្រាប់តែខុសសភៅនេះឈ្មោះអីអញដឹងអញមិនដឹងអីទេអោះអញដឹងតែពីរឿងឯងខុសហើយតោសភៅនឹងមើលបងប្អូនដែរជួបវាគេចេះប្រាប់យើងតែយើងខុសណាអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលខ្ញុំវិភាគមកនេះមិនមែនមើលងាយខ្មែរទេខ្ញុំខ្មែរខ្ញុំល្ងងខ្ញុំអោនថយចឹងយើងចាប់ដៃនេះនាំទៅមុខណាយើងចាប់ដៃមកណាឥឡូវដឹងរឿងអស់ហើយណាណាវាជិត500ឆ្នាំហើយដែលសង្គមយើងពិបាកចឹងអញ្ចឹងអារឿងរោងចក្រស្លោដែកគេមងរឺមកស្រុកខ្មែរមានខ្មែរថាខ្មែរអត់ចង់បានរោងចក្រស្លោដែកទេខ្មែរចង់រស់នៅដោយសុខសាន្តមានប្អូនមួយនោះនិយាយប្រាប់កាន់សវណ្ណថាបងខ្ញុំអត់ពេញចិត្តទេឬសូថាចិនចង់ហោលើករោងចក្រមកពួកខ្ញុំដឹងថាតើរោងចក្រហ្នឹងមកដល់ស្រុកខ្មែរគឺងន់កហើយបងក៏អត់ចង់ក៏ចង់រស់នៅដោយសុខសាន្តណាអានឹងចឹងហ៎បាទទោះអត់បានទេពីព្រោះការយល់ឃើញនឹងវាត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងណា
tâm bản năng đối à riêng nông bị chọc chẳng bọn phụ huynh đắng nè bà mẹ ngày nè cầm bông tại chỗ kia riêng để khi ông hô chặt khăm mai cầm mà bể thao nơi kẻ bà tế nòm khnê chụp liêng nông bị chọc thọt đặt Facebook đam bay phơi rệt cá hồn sài hả đau vô cá khô sna tha có ron tại si nôm bạch chóc kề hai lan từ là cả từng phụ mạc khi ông từng ấy nôm khnếp phơi rệt cá hồn sài ẩm pi rương nôm bạch chóc lúc nẹt đăng hai tha kề hai lan từ là cả nó khi ông có bật tô từ là cả nó đây tha việc ót ban phải giáo chạy tề tụi la ca hai mà bổng phlư sấy mà xua khám áo vô ấy tụi la ca khát bát tà bò nó thư aoi khôt bà giáo rệt ca tê bì bố sở mắt tà cách khát nâng thử tam đàn nôn ná đai bổ bật khóc tôi bì sao đầy ca này tụi la ca rứ bì chấp bắp đài miên được không bà tê chấp aoi bán miên phó tán cháu chọc ớt miên trời ca mà hai kê lãng từ xua xây tê à vây đây là tổ la ca khát bắt tổ bóng thư ní cứ áo đáy bộ bộ bê thao dốt tư kênh chùm nánh là vô bài ớ bây buôn là tết này là hốt đó là khảo máu kê xin nông bà chọc nó kẻ ở sọc cái kịp cơn tiệt. Hướng nâng ớt thở thơ anh chăng đề. Nó. Hướng nâng ớt thở thơ anh chăng đề. Ớt thở ấy na mau anh chăng ấy. Nhông chứ ngon đáy mà đang mách mang tù lá ca bát tù bóng nâng thơ anh chăng. Mách mang thơ anh chăng. Thơ thơ ấy. Bà giao sơ ấy. Nó. Bà tế Campuchia miên xa mặt tập hiệp khúc khổ anh. Nâng đăng ẩm pi xa cam phiệp dụ bái. Tha cả lại na khóc cả lại na trời. Nô ở Pra Gia Ra. Viết áp mục áp mọt. Rê chở tha phị bà lá. Hái viết tới chìa lê. Aoi khang bể thao nâng kì tha dưỡng rùm khan kì. Là hốt đó kể hiến vô mà thơ chia là bài anh xin ông bà chọc cơn ai tiền. Vì ớt thở thơ anh chăng. Bàn tay đòi xa khi nhóm chặt tục tha rìa chá mên khá nê chá ơn hơi. Bà này vô bài bà nâng mình chết đó sẽ ai tê. Tục ai anh chăng khá tơ. Tại khi nhóm nhóm mơ tớ khơi nhỏ ớt đăng ấy. Hướng ấy tớ la ca hai kia mà xua ấy. Chăm bà chạy. Sa mắt tớ cái trong khai bàn bóng nó có giáp mẹ. Bà trong này vô bài muối đây là kỳ đắc ở nơi cây cho bạp hỏi thưa cách cá bà chung khá nế bà chung khá nế này vô bài tí muối sao mà ta cách tự phép thay nè bà chung ọt bàn đề nè bì bố nè anh bà chung bị xong đây nè anh thật nực nóng ca pra pra krom nè vô bài muối đại krom nè vô bài nó miên xa đầy ca ba nè anh chong bà ca krom nè vô bài thamay nè anh bà ca tờ nè Facebook Skype bà bạ xa mát tà kèch bà bạ sớp nà tao gó bà tốt mà tiết lùi phía nga tam Western Union tam a giọng tê pra tam thần nê kia bà bạ sớp nạc tơ ban mình đăng tha ca bà chung nê si nông bà chọc nâng vì chia nè vô bái rư có chia ca si nông bà chọc sa mát tà cách nâng sao y nạc tơ để ọt vô tha à, ca bà chung nè vô bái nâng nẹ na nẹ bài dây ảo nẹ na nẹ phê nạc bột đi bột kết mơ. It's very easy to know who organized what. It's very easy để thư hai tư chụp liên ai hai, phát xì ai hai, nẹ na nẹ phía lôi, rư nẹ na nẹ mà tranh lôi áo của dưỡng đăng. Nè, bá sân na chia ổng phơ nâng việc khó chế bác.
ก็ถือแต่ตามนั่งเตเรื่องไอ้หายมาสู้มาไปโยนไรอัดเมียนเตอการหายมาสู้มาโยนไรเต้บ่าวิอัดข้อใช่บ้าเต้ก็ไปจับถึงปนังอันนั้นให้เอาไอ้ใดเกย์โยต้นเย่ทายยืนนั่งรุกคนเกย์ยืนนั่งเก็บสังกัดเลยเกย์เกย์เย่เขาจะอ่ะนะสอกหาเกิดอย่างไรเกิดอย่างไรบ้านเย่จังสอกหาไอ้เกิดอย่างไรสอกหาไอ้ใจมาเจนึงนะสอกหาไอ้ใจมาเจในเจ็ดมากระเพียงนะก็เห็นเจจังมั้งเห็นดอกเสียไอ้เนี่ยมั้งเวียนไหมมันไม่บานขยมสกายให้โกนมีเจ้าไอ้นั่งได้โจรมามือสกายจังไงไม่ไอ้ประกาศไอ้มาอ้อยมามือสกายนะอาศกเหตุไม่ไอ้ประกาศไอ้อ้อยมามือสกายเธอไล่โซ่บานเจ็บปูดมีเจ้าเทียมเท้าไอ้นั่งมามืออันให้แจ้งในเย่เพศามนุษย์เลยขยมมันจังเจเด้กันด้วยมาอาเจ้ามาไรบ่ายเห็นท่าอันสกายไม่ก็ไม่ไอ้ประกาศไอ้มาอ้อยมาสนับอันนักโกนมีเจ้าเคยเนี้ยวิ่งอัดเจ็ดดอกเสียไอ้เด้อันนั้นในเจ็ดนั้นจอยมาไอ้เลยกรมตำรวจเฟรกังเฟซบุ๊กไปก็ไม่ไอ้จอยมาอันเหม็นตุลาการบัตรบองได้แบบไอ้ห้าไอ้มาสู้ไอ้เนาะนะจังบันทายเย่ขณีเต็มบ้านเนี่ยน้ำบันมาเรื่องในบาตบองนะเรื่องในบาตบองต่อลาคาเธอนะไงบองอัพบองเอาเรชกาเต้จังเจียซาสอชันเตะบ้าปะเจียชวนนั่งเกเธอสกรรมมาเพียบในโยบายหายจัดตกถ้าอดเขาฉบับเกเธอเตอร์สถิสไรเพียบเกกรามรับธรรมนุนตายบัสนาจีปัจจิชนประมาณนั่งเกเธอเตอร์เวกเขาฉบับเขาใส่หายมันบัดหายเกมาสู่เตตุลากาบัตบองนอจำบัดหายเกมาสู่เตโลกเอ้ยบาเกเขาฉบับอนุวัตฉบับเตอร์เวกจับหายใบบัวนัดเต้เขาหมกมอดเรชกาออมันดังจีไอ้ไงใช่อันนี้ย่อมเป็นบรรโตดำใบบรรโตเลยนะปีพรุ่งสกามาเพียบตุลากาขาดบาตรบองก็ตายแต่เมียนกาดังลือปีกันเนี่ยอัฐปะได้สมาตะกัดขาดจังสมองปีวันนี้เอาอีกันเนี่ยอัฐปะขาดนั่งมือพองเวียนไหมอ๋อโลกในตุลาการนั่งเวลาไม่อดกาเธอไอ้บอกอดกาเธอติดแต่ช่วยสตาร์สตึงสังเกตก้มยับไปบ้าปะเจียปรอดนั่งเกิดเธอใส่เขาก็ตามวิธีนใช่ไหมเขาใส่มันดังเจียมาปะโยลใส่เตี้ยเต้ก็ด่าจอมก็จอมหมดปีใบดองอ่ะอดไปก็ทักกิซีนมปะจอบฉันยืนได้เชียร์สมาตะกัดยืนเติร์ดดังอ่ะใช่ป่ะถ้ากิซีนุ่มประจบกิเธอไออะไรนึกเป็นวิลเป็นกาอะไรกิถ้ากิซีนุ่มประจบอัดไปยาวซะเข้าไปยาวโรบอริชกาในอ่อยคอมเมนต์เวดดื้อเล่นเด้อนะเต็กย่อมมันแมนท่าไอ้ที่พนักงานสันติจีจวนลูกมันนี่ก็จบไปก็เมียนหื้องมวยเตี้ยขาดนาเด้แต่จับสกรรมจนเกเนาะเกดาจักทนำเอาไอ้เนี่ยจงือเป็ดในศพทำไมอ่ะได้ดาจักทนำดาตรายตะมองอดเมียนอันเนี่ยบันนะอดเมียนลิขิตตัวสกอลปีสมาร์ตไกด์ไอ้เรดกายนะเหมือนขวานเนาะเกี่ยวกับตาเป็ดจะอดเมียนสัญญาบัตรนะควาดเลยไอ้แต่จับเกย์จับเกย์นึกบ้านไปยาวใจแต่จับ
kê hay bằng hai thằng đang sẽ cầm chuôn này vô bãi cái nắp bắt đây cái lục chào miền đây thà ao đây tới bộ nâng cái thà khơi nhé thật mà hồ hướng kê miền bà chia chuôn này nà mà còn trôi dưỡng bí phố bẹt chạc ọt miền cả đá xa nam pinh đã sọc nâng ai cửa phong cửa phong chân năng mình đang chỉ chạp vô thơ sợi bà sân chia nè nâng kì từ phương à sẽ cam phim này vô bái hay này vô bái nó vừa khóc nâng chấp bắp à nâng chạp từ tới chào ta nè chạp nâng thang nâng chạp thân nam ọt miên ở nhà bán đang ngà mà nâng chạp thân nam ọt miên cả đá sân nam nâng nâng pinh mà sọc mày vì ọt bây giao khi ông dây ní đâm bây ơi rệt chạy nâng hiến chạp lăng hiến chạp ôi về tẩm thử lăng à cả lấy lăng ọt chạp sọc ọt chạp tê hay cho bỏ ọt chạp tê nâng á dù dù tăng lăng chuộc nế bà bạc bà múc rê cho rạch hà bị bà bàn mình ấy đấy nhầm dễ đập bàn nâng á bà khi nhóm sao cho chất dễ dỗ bái đấy là nế nế khi nhóm nâng khơi thành dỗ bái nâng về về là môm chuộc chóm á nế bà nữ ngọt nâng rịa chá ọt chá lát đấy. Nó. Thơ ai tài áp mục áp mọt đó. Nó. Thơ ai tài áp mục áp mọt đó bà mục rọt thát bán đấy. Ọt bán ca ấy đấy. Mình đang chia ai chứ ấy. Ai chứ ngọt. Nó. Sa mai bị đám, sa mai nạch nó đom xe nụ ở miền chân ấy nè. Cựp. Chọc. Sẽ mấy lời con chân đây. Rê chá à nó vọt cho bác khóc cực. Mình khóc chọc. Vì bố sẽ mấy sọc ngay nè. À lôi phía ta bị bỏ tết của dân đằng. À nè đá chanh lôi của dân đằng. Đăng à đằng à. Sấy của đằng này. Mà tô tù sáp của đằng ấy của đằng đó. Đang nghe tao ấy hai mà sửa ấy ai bầm phừ ấy đang hại sấy thôi như thôi lấy không dễ bắn đang cầm ao bị chuột chén cầm ao thay cái nhóm bắt tô la cá ba tờ bon bắn là ở lục nó đôi chỉ ở cả thứ nè ở cả thứ ba khai ơi trong gì mình chăng vậy còn vậy á thà ri con để cả nhóm á bà chun nhầm to va tăng vì các ba là bốn á nhầm thà thơ chăng ao đầy kì ri con nè nhóm á vậy từ bốn mình chăm đó tết nít từ nhóm vậy nông lai số tam bích tăng vì cơ phim á nhầm nhầm practical phim tham về admin bị giao chứ ắt miên pro giàu tệ mình đang chết thế thế cho mình tham mình dây ở ven ngay bị bộ dây ven ngay tới việc bắt bó đó là ở lúc mình trai rê chạy cá mà chờ nuốn có nóm tham lùm ba bộ chạy em sóc dây tới việc về lùm ba mình chọn ở lúc lùm ba đấy bằng ở lúc cháu đôi cháu bảo mình chạy thơ ca đấy mà xô nhau nhưng phải hấp anh công khát tê lên chăng nhá hai dương thử đăng á group pel đăng ó về miền mặt trời than cái tam kẹt miền mặt trời than cái tam sừng kẹt thơ ấy cái đó ấy ao nứt đó bỏ mục rechka nó mục rạ thải bà là ta về miền liability dạng mày về miền embarrassment dạng mày về miền complexity nó dạng mày nhá sắp thay ngay nè khang lục và bê thao quát cầm bông tay một plank luôn quát khnê khnê quát chlô khnê khmien chốc quát bạch bạ ở hai quát chlô khnê ở chốc tê bạch bạ ở hai khang ai đom bê thao quá nè quát chlô khnê quát bạch bạ ở hai
Lúc nè mình đăng đi ấy. Bà rìa chá chụp tần dây chmua kê tớ chọp ấy. Bà mình nị dây chmua bê thao ọc ban tập bay rồi họ sập bèn ngay. Vì sạp ở hả linh. Vì chụp miên này. Sắp ngay để bà bê thao miên tầng hà âm nơi tớ tớ nữa. Đói xa ta rìa chá nơi khăn ông sọc nâng. Chè. Chè ta lược mòn này dây. Chè ta lược mòn này dây. Bán cái. Bán cái. Bán cái hỏi mấy bán cái sao? James sóc lăng ọt dây đó hả? Nói mấy bán James sóc bán dây. Vì bố James sóc ọt miên đọt ở cloud rồi ở cháu. Ta chọp chọp ấy. Miên kê mà tẹp tôn khi nhau mấy xua tha. Dù là dạng mạch đáy thôi ọt miên dù là dạng mạch đáy chọp. Tí ni chọp tay bình nè. Hả? Bọn phong đáy lưới nữa nông sử máy tôi sử bọt chăm chặt sắp á. Rọt vô bị sọc chân á. Nghĩa là tí mi vật chú sai xong lên bê căng. Nế? Đó bê cái chọc đó. Căng bị thi rồi bỏ nhưng khi nhóm ní chọc tay bần nè. Chọc. Ất miên bà ba ấy đi. Dô ba ấy ất miên tụ tình ấy đi. Chọc bà đòi. Hay bà mình đi dây tê nè. Tạm bây giờ không sợ phải ăn thằng ai đi. Bạch sạp ơ. Bạn cái à, nè, đi lan vô là vô cho nó chung về. Bỏ bề căng chăng anh. Nè, bỏ bỏ xùm lên vì chú giả rọt ảm rích ảnh hợp xe. Nhóm chết thơ tam vì chú. Chăng bà thân này dê cũng ôi vừa. Chú chênh thàm. Chăng nơi khăn ông nơi khăn ông thê rạ về lìa. Đại là giả rõt ảm rích ở lời châu đó. Giả rõt ảm rích cũng bông tầm miên chùm lúc bề nê chế cắm chùm mùi bà thầy chân. Bà chia chôn khám ai trừ rốt. Ở vầy ở vầy. Đại thơ bông bênh tìp xa chân. Hãy bà chân kì chân mò bà lít nơi giọt khám ai. Hãy vì ọt miên khóc tỏ ấy. À nóng cứ thơ ao dương nâng. Rất tầm miên ca nghe thơ. Miên chùm này. Hai có miên trạ chân nâu. Né. Dụng mình ấy. Nhóm khơi như lô. Bọn đất sâu nà rô. Cọt bạc lá này. Cọt này dây tỉnh tui. Nhóm bán sát đập dữ đấy. Cọt là sát đập đăng tha. Cọt miên tà xa tha. Sọc ngay ní chân về khôi bê. Bán chía. Về trời thơm ông. Anh đang tẹt sẵn nạp bỏ lục sâu nà rô. Khi ông có mình to và đáy bị vô tẹt sẵn nạp lục sâu nà rô của anh chẳng. Có thả chân nó vừa khôn nè. Chân nó vừa kênh vừa vành bếch. Bạn chế à mấy cắn. Chluộc cho mùi chân. Bạn. Anh đang tẹt sẵn nạp bỏ quát khi ông mình to và đê. Túc tẹt sẵn nạp nâng áo bóng phá ôn. Nhiệt mịt. Bạn to tự tiệt. Anh chẳng. Tết sẵn nạ. Để tết tôn ẩm bi. Chùm lúc bình nếch cam ẩm rích. Nâng chấn. Bạn khơi nhìn bộ đề miên. Nơi sọc mai sai tha. Chấn ách pra bòm nol. Đại chấn căn khát áp. Bòm nol ẩm rích. Chùm luôn mùi chọc bi. Từ bay chọc bòm bay. Trillion đô la. Chân ách lụa bùm nó lưng chánh. Đại thơ áo giả rõt ảm rích mên ba nhà hà. Mên bóng phá ôn khơi tầm năng năng ấy. You know there is a new story about China prepare to dump treasury notes. Đại chân về căn cắp lưu bùm nó lưng ảm rích. Khi ông xong bùm phư tha. Bà sân bà chân. Lộ bầm nol ảm rích. Khăn ông côl bầm nong kiếp sẵn cót xa rót ảm rích. Khi nhóm dô tha ca lộ bầm nol chánh.
Cả lúc bầm nó là ảm rích đòi chấn ọt bà giàu tê khát. I think that the United States does not have difficulty in handling the treasuries if China decide to dump that that accessories. The financial mechanism of the United States be able to handle that. ខ្ញុំចង់ចម្លើយខ្ញុំចង់ប្រាប់ថាបើមានព័ត៌មានផ្សាយថាចិនអាចយកបំណុលអាមេរិកាំងលក់ចាញ់ភ្លាមដើម្បីសង្កត់អាមេរិកាំងខ្ញុំយល់ថាធ្វើខុសខ្ញុំយល់ថាចិនត្រូវបន្តទិញបំណុលអាមេរិកាំងឲ្យច្រើនជាងមុនតែរឿងចិនសម្រាប់លក់មូលបត្រឬក៏រតនបត្រដែលតម្កល់បំណុលអាមេរិកាំងនឹងដើម្បីគៀបសង្កត់ផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុលើអាមេរិកាំងខាតទៅវិញទេណាតាមខ្ញុំដឹងបំណុលអាមេរិកាំងចិនកាន់ក្តាប់វា3ត្រីលីយ៉ុងដុល្លារព័ត៌មានចេញពីស្រុកខ្មែរមកវា 1.2 ខ្ញុំចាំថាជប៉ុនវាកាន់ក្តាប់បំណុលអាមេរិកាំង 1.8 ត្រីលីយ៉ុងដុល្លារចំណែកអាចិនកាន់ក្តាប់បំណុលអាមេរិកាំង3ទៅ 3.8 ត្រីលីយ៉ុងដុល្លារដូច្នេះបើសិនជាចិនសម្រាប់លក់អា debt accessory ហ្នឹងអាបំណុលហ្នឹងណាណាគឺណាគឺខាតចិនហើយវាធ្វើវាមិនធ្វើឲ្យសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងរងគ្រោះទេចាំខ្ញុំបញ្យល់ឲ្យច្បាស់របៀបលក់ treasury អាមេរិកមាន3 4យ៉ាងទី1បើប្រទេសចិនសម្រាប់មួយរំពេចណាណាបើចិននឹងសម្រាប់មួយរំពេចលក់អាបំណុលនឹងចាញ់ប្រៅ24ម៉ោងធនាគារហើយនឹង asset management company នៅក្នុងពិភពលោកធនាគារហើយនឹង asset management company នៅក្នុងពិភពលោកនៅតែអាចទទួលទិញបានពីព្រោះអា treasury របស់សហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងអ្នកណាក៏គេចង់ទិញដែរបាទបានបំណុលហ្នឹងជា bond ណាគេហៅ treasury bill TB ណាអញ្ចឹងបើសិនជាចិនសម្រាប់លក់វឹប24ម៉ោងasset management company នៅក្នុងពិភពលោកហ្នឹងដែលគេកាន់ក្តាប់នៅធនធានពិភពលោកប្រហែលជាជាង200ត្រីលីយ៉ុងដុល្លារហ្នឹងគេអាចមានលុយទិញពីចិនអញ្ចឹងបើចិនលក់24ម៉ោងក៏ធនាគារហើយនឹងក្រុមចាត់ចែងមូលធនហ្នឹងគេស្រវ៉ាទិញពីចិនបានទាំងអស់ពីព្រោះអ្នកណាក៏គេចង់បានដែរអញ្ចឹងចិនមិនគួរលក់ទេណាអាហ្នឹងចង់និយាយថា bank be able the international bank the bank do business in international finance be able to buy that អត់ធ្វើឲ្យផ្សារហ៊ុនអាលំទេបើចិនលក់24ម៉ោងក៏គេទិញបានដែរឥឡូវឧបមាថា financial company អត់ទិញតាន់ទិញមិនបានឧបមាទេណាឧបមាថាចិនលក់ប្រៅណាហើយធនាគារហ្នឹងចាញ់អាប្រមូលលុយទិញ absorb គេហៅ absorption absorption ដូចថាទឹកហ្នឹងវាកពប់មកគេយកកណាត់ទៅជូតណាបើវាអត់ធ្វើ absorption តាន់ទេDepartment of US Department of Treasury ក្រសួងទទួលបន្ទុកខាងរតនាគារអាមេរិកហ្នឹងនឹងបោះជំហានចេញទៅទិញយក
អាមេរិកមានលុយ1 trillion 2 trillion 3 trillion ហ្នឹងទិញយកបានมันធ្វើឲ្យផ្សារហ៊ុនអលុំទេណាហើយរំពេចណាដែល treasury បោះចំហ៊ានទៅទិញយកមកភ្លាម treasury ក៏អត់ចាំបាច់តម្កល់ទុកអាបាននឹងដែរគឺក្រុមហ៊ុនឯកជននិងសេវាទិញយកទៅអញ្ចឹងអត់ប្រយោជន៍ទេបើមានអ្នកណាខ្ញុំដឹងហើយថាភ្នាក់ងារព័ត៌មាន RT របស់រុស្ស៊ីគេនិយាយរឿងហ្នឹងមុនគេបន្ទាប់មកក៏ផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានហ្នឹងទៅ South China Morning Post ទៅ Straits Times ទៅ The Bangkok Post ទៅNikkei Asian Review អីរហូតដល់ NBC នៅសហរដ្ឋអាមេរិកអីនិយាយរឿងហ្នឹងប៉ុន្តែអត់ទេបើសិនណាជាចិនប្រើមជ្ឈបាយហ្នឹងអត់អាមេរិកកាំងអត់លបោះទេអានេះខ្ញុំគិតយូរហើយមែនតែគិតឥឡូវឯងខ្ញុំធ្លាប់ឆ្ងល់យូរហើយឆ្ងល់ថាបើចិនថ្ងៃណាមួយទម្លាក់ភឹបមួយ trillion ដុល្លារតើទីផ្សារហិរញ្ញវត្ថុនៅលើពិភពលោកហ្នឹង panic ទេអាសន្ននេះស្លន់ស្លោទេដំបូងខ្ញុំនឹកថាស្លន់ស្លោដំបូងខ្ញុំនឹកថាវាស្លន់ស្លោបើចិនវាដាក់ផាំងមកវាស្លន់ស្លោវាអលំផ្សារហ៊ុនអត់ទេដល់ពេលខ្ញុំមើលសពគ្រប់ទៅវាអត់ទេហើយបន្តមកទៀតចូលដល់ចំណុចទី3អត់ត្មាថាចិនគិតអញ្ចឹងលក់ផាំងបានលុយ1000បីលីយ៉ុងដុល្លារដាក់ក្នុងដៃចិនអត់អាចយកលុយ1000ទៅ1200ទៅ3000លានដុល្លារបីលានដុល្លារហ្នឹងយកទៅធ្វើអីក៏អត់យកកើតដែរក្នុង1នាទីចិនត្រូវយកអាលុយរាប់ម៉ឺនលានហ្នឹងទៅរុស្ស៊ីអញ្ចឹងទៅរុស្ស៊ីអីក៏អត់កើតដែរលុយវាច្រើនពេកដល់លុយវាច្រើនពេកធនាគារចិនដាច់ខាតត្រូវតែទិញA secondary most popular debt accessory ពោលគឺលក់ដុល្លារចោលទៅទិញអ៊ុយរ៉ូសំណួរសួរថាតើចិនអាចទុកចិត្តអ៊ុយរ៉ូទេរវាងដុល្លារហើយនឹងអ៊ុយរ៉ូអាចអ៊ុយរ៉ូនឹងវាស្រួយជាងដុល្លារអាហានិភ័យវានឹងវាខ្ពស់ជាងដុល្លារអញ្ចឹងនៅក្នុងធនាគារគេមិនដែលលក់បំណុលដុល្លារហ្នឹងទៅទិញអ៊ុយរ៉ូទេពេលប្រុសអ៊ុយរ៉ូវាមានហានិភ័យខ្ពស់ជាងដុល្លារអញ្ចឹងសួរតទៅទៀតថាតើលុយរាប់ម៉ឺនលានហ្នឹងបើអត់ទិញយកទុកឯណាគេមិនអាចយកលុយទៅຕົកទេណាបងប្អូនព្រោះលុយហ្នឹងវាស៊ីប្រាក់កាអញ្ចឹងសួរថាវាមានទៅតកាតេហ្គោរី debt accessory ណាដែលចិនអាចយកលុយរាប់ម៉ឺនលានហ្នឹងទៅទិញបានទិញមាសវាមិនបានទេរីហូពីព្រោះទិន្នន័យនៃសាច់មាសនៅក្នុងពិភពលោកហ្នឹងវាអត់មានគ្រប់ចិនទិញបានណាយល់ទេមាសនៅក្នុងពិភពលោកនឹងវា owned by everyone រីហូតើយល់ណាសាច់មាសដែលជីកពីរ៉ែមកឲ្យស្លោចាក់ដុំមួយដុំ10គីឡូមួយដុំ10គីឡូណាគេទិញអស់អាលីងហើយគេមិនទិញពេជ្រទេព្រោះពេជ្រមិនមែនជាចរណៃដែលមានធនធានកម្រឲ្យនៅនឹងទេវាខាតអា diamond market ហ្នឹងវាអត់ចំណេញណាអញ្ចឹងចិនអត់ដឹងយកទៅទុកឯណាទេតែបើចិនមិនលក់បំណុលហ្នឹងទេផ្ទុយទៅវិញចិនទិញបំណុលអាមេរិកថែមលេខ1យល់ទេលេខ1ណាអូអានោះខ្ញុំពីដើមខ្ញុំគិតថាចិនអាចក្លាប់អញ្ចឹងទៅអាមេរិកកាំងបាក់ជើងអត់ទេខ្ញុំ study euro ដុល្លារជំនាន់
bong bong đăng cái nè na vài euro bong bong miền trăm bị pi pon đập mùi đập pi đập bay về miền vị bạc euro á nè bong bong miền trăm mấy vị bạc euro khiêm hồ khơi anh ta nè na vài euro khiêm phải áp tới cho khmai này dương à mấy căng vài euro à tại sa phép ở rốp ọt à chạp hoặc tàng bàn cực cực nâng bọn tố à mấy căng bọn tay à mấy căng vay ôi rô bà cạch mách bàn chì à mấy căng vay ôi rô mà nứ ọt chìa sở trâu nâng khá nê mách bàn à mấy căng vay ôi rô vay đàm bây bằng hàng bị phục lộ tha lôi đô la mòm chiêng ôi rô xong nô sô tha mách ban thở vay cứ vay bằng hàng bì phép phôi xe rùi rồi bỏ ôi rô ta vay tới ban bà giàu cháy àm rích ban bà giàu thang ngay cơ hội àm rích căng chọn lụa bòm nô lô à xa kai nào có tinh đây bì bố bòm nô lô àm rích căng về mòm chiêng ôi rô ôi rô cứ chia sảy nơi khăn ông bòn dùm phăng môi thầm mày đại phó châu đế mình xuống đôi bọn cha miền sấy cục thôn à tệ thể chôn mọc phật mọc xí ắt cả ruột chân à mày căng vay euro phong làm bấy ở bằng hang bị phục lộ thằng nè anh chỉ biết làm nói ai men bàn tay anh mòm chiên kê hãy xua thằng mắt ban chia mày căng chân ao bị phục lộ vô khơi tha đô la mòm chiêng đô la mòm chiêng đô la sọc chiêng đô la sổ vật tập hiệp chiêng đô la ai chạy bàn tràn chiêng hai cả nạc chạy bàn tràn chiêng miền lôi bùng vấn hạ rõ làm rích tâm nạ cả chẳng công trở lắm nè xa hạ rõ làm rích bằng cách bầm nó lọ bầm nó vích chìm miền bà bạ chú ơn tích bầm phổn à mấy tớ bầm nó vích chìm miền bạn tay bọn bà ôn con khuôn quân ai dô lê nhóm nâng bật dô lê ai dô lê hướng nâng hả hả chẳng á à bì bọn đọc muối á nhóm chẳng coi kết ảnh na thàm thông vầy ôi rô kết cho kết lăng tam đan mơ nó ồ ở miền nào vài euro bàn thế chào kẹng đặt euro mà trường bắt cá chập ở sân chơi non nâng à sao mà cùng sao hạ cùng bắt tay chai euro là trong bạc chứ nữa bây nâng alamong trong all parang parang trong all alamong à greek với ta anh ở thế lùi nâng ở bàn này hai bàn là tập hòa mũi cứ chạm phục ông lễ ở tới bàn ổ tiên ở chai lùi euro hãy bong bong đăng sổ rõ tờ vay bong ong lê đấy chọn sổ rõ có tờ vay lôi ong lê lưu stạc lên á vay chết ở lê đăng nẹ na tờ chùi ấy à mấy căng à công ấy à lưu stạc lên bỏ ong lê à lê á bị phố nờ bê đai à mấy căng vay ôi rô sổ rõ vay lưu stạc lên chẳng bị phục lốt của anh là lôi hay nâng lôi nữa nó vay ở chơi tầm ai ọt miền nơi xuyên đi chẳng hay nhóm chọn ở khám ai dưỡng cũng ở spức cũng ở thà miền khám ai lại thà ọt ấy chẳng là mớ là ấy đi công pra khu các bà là mình ấy trái pra khu các bà là thà ô mà cũng tốt chất ô mà sẽ thi sva hay dạ nè cát mà mình men con dạ đi con bà anh men cát mà con bà anh đi con mà nư đối chứ này hay công tốt chất ô mà cũng tốt chất hay ao tập nhom dây chăng? Khăm ai khla có thay vui? À chém sọc nên dây tập riêng chữ cơ ba là mong. Can you say something and make me happy? Bị bố cha cha có châu chặt xu khi nhom có thay lục muối nhá lục muối chả nè. Sọc khăm ai dương biên rừng khâm mê. Hay khi nhom ta ao khăm ai na xu ta sọc khăm ai dương biên rừng khâm tế bạ chả láo nhá. Vì chỉ sủng nua đây là bạ chả láo trên cái một bị bố khi nhom đăng thay nè xu đấy. Chẳng ao khi nhom này dây nở vậy muối đã bay kỳ chừa. Ha cái giáo thao khi nhóm này
ắt chăng nị dây ỏi kị chưa tê chăng nị dây ỏi kị yul hay chắc chắc có xuống khmui ai chlạt na khang vô bãi ổng sđap khmui ai khmui ai yul đăng chán mịch đai khmui mơ tới sọc dương mịch đai sọc dương mịch đai nè à sụn nô nưng bả na bả na pị pô dương đăng tha nè đai mơ sụa dương nưng cứ trâu ca ỏi dương thnạ thnòm nè quát thở ca cương nhiên mùi bị dương dương đặt cương nhiên nó tầm mà poi ơi quát tới quát bài chết quát một là nhầm hả bàn tay dương của họ quát đi hả chẳng hai bàn tay sọc mai sọc bộ củ tía á cái đó to chỗ dương từ bộ củ tía bị bộ củ tía miền bị giàng củ tía nó sọc mai sọc ngay chật chừng một miền bị giàng ba sân na tha dị ôn đạ rẻ chón cụ tê tha ô trường lệ nhá tha mình ai nữ miền cua tái sầm nang ấy côn từ tua cua chùa hãy đọc côn từ tua cua chùa nó bị chlòn đòi xa từ côn nó bị từ tua cua chùa về miền cay để xây chăng à lấy đăng hưởng ở hai nè thử ca hiệp cay để xây chẳng cụ tiêng nên tiêng muối cứ tiêng phẩm thấy hay bắt tọt mau tết vô tình nấp làm bấy thợ cài để xài hay bà mai nâng xuống tham mấy con côn nhau mình ngọt thà côn về ở đây về nơi sau cài để xài việc là ta à kêu nâng á côn về ruộng chua mình ai ở đây để chẳng tranh lối thợ cài để xài sọc mai kì là chẳng hả hay đo tay sáu tắc sáu ấy thợ cài để xài ở côn thấy phải thà nè đại ban hủi khuôn bàn này nè đời xa tôi sẽ bỏ mây mùi nè bị đám chia xa mây bỏ niên nâng bà hát vô cái mông niên nâng tiết hay mai nâng phép ra con ơi ai cái thơ ta con bị bỏ chết môn nè kê chia bà xa mây con ơ bà mà chả rây điên mình đâm tỏ lôi đi sọc mai lôi bà cai hưởng nâng men nè men hả chuẩn cá bố tơ lục xong rồi chẳng tiền lại tiền cá cho lại cái thẹn nhôm ơi đại à thma nâng na đại nhôm trên mà rồi thma nó buộc phải chết muốn là thma chết mà mây bỏ nhôm vẫn mến sva mây gì cha nó tên là sva mây ôn xin anh đê đại chùa bé bằng phong đại chùa bé đại chùa bé đại chùa bé bằng phong miền đại chùa bé mà pon nẹt được nông mi đại chùa bé đại chùa bé sáu tắc ấy tia ấy đắc ruột thơm cay để say cho lại xếp ta câu nâng bị đám triệt muốn lọt thơ mà hài dày hay khám ai chưa chào mà ra chưa hả chăng nẹ hiếp ấy ai nâng ta hả nẹ hiếp ấy ai sao cộp hay si phong của họ mùi tiệt đấy lại đang chua bế bố khi nhóm chọc xem nhóm sao đang gì hướng ấy để ọt miên cao thay thế bố khi nhóm sắc xa xong cốm nhóm tay tận lực cho hướng ấy miên nó miên đa chùm chăng ấy mà hay bà cái dạng mày mai nhóm chọc bàn ta nên gọt cha ọt ấy thế con bố bị muốn xoa mây còn ai chết muốn cái thay chương đó con chư thành tích đấy hay khám ai dương nâng rong cửa nâng à nông nè ô hưởng hai xã nó bò trắng và tê chắn mình cua lụa thôn là bát đại chia bầm nó robot amrite cho chân miên à vật ấy chân miên à vật chân miên option cầm prapi à vật chân miên rồi nốt sầm rap tôn làm đấy còn tay chân mình cua na tôi làm rệt tệ bà ở sân na chia dụ bò lắc nhông với nhá chân trời sầm đáy ao bị phục lốp mưa khơi thả chân chia chôn ruộng cua bà dụ bò lắc nhông với nhá bà nà đang chân cái chè ha nè kỷ niệm đẹp ra chân anh phân chủng buộc nhông với nhá bà ao khi ông phải chân dụ bò lắc với chân cua na thưa luôn chia chôn ruộng cua tốt à mà càng sạp chân là bao một tấc nè à mà càng vô bôn của vô tới
tùm láng ấy có tùm láng tư cắt ấy có cắt tư ai à mấy căng thư rồi bên chất tư nè bị pro American để thưa ní mà bị chấn kinh pê chấn chấn men cũng học đây để kinh pê à proposal trade nên nghe về mà rồi hà sao tùm po chấn cắt nên sao mà rồi mùi tùm po ban chỉ American chỉ lao nó chấn à American thử thử chấn thử tại thử luôn chỉ chôn rồng cua vinh hai cho cha khnê tới bị bố lúc Donald J. Trump quạt bàn prap hai quạt tha tùm nuốt bên nè chè cam nè tô bay quạt ọt tục chất cầm hôn pha vây cả đời có quạt ạ nè nhát ở cầm hôn pha vây châu nông cảnh chọp cho cha chẳng sập hiệp ca tùm nuốt bên nè chè cam rồi viên ảm rích nâng chắn khóc nè bị sập hiệp ca bể thao bà bê thao lúc này dụ rộn trái hôn sáng ớt bà châu lươi khăn ông cảnh chọc cho cha dụl tại lúc Donald Trump bàn bà bài thà cồm hôn pha vây nâng viên ớt là ớt tê ớt tục chặt tê bàn tay ạ này nhát ôi cồm hôn pha vây châu khăn ông cảnh chọc cho cha rồi viên American nâng chân miền này thà mấy miền này thà ta Trump quật quật ao tầm roi hai tha anh cắt pha vây bên tay ao pha vây chôn trong cái chọc vậy chấn chấn của vô ở cả nước phơi chỉ chôn ruộng cua lưu vậy ô lưu tre cả phiền ô ô ăn mò đây ô sau trận là nghiêm lưu thơ mấy cái đòi lưu vậy ô đang bấy sải giống ao bị phục lốt mưa khơi chấn nắng chia mà nô ọt ông ăn ពីព្រោះត្រំសក់ងាយកំពុងតែប្រើភាពអង្អាចបោះចិននឹងដើម្បីឲ្យពិភពលោកស្អប់ចិនយល់ទេប្រជាជនចិនឆាប់ស៊ីជូប្រជាជនចិនបានបង្ហាញនៅអរិយាបទមាក់ងាយបស្ចិមប្រទេសហ៎អញ្ចឹងពិភពលោកមើលឃើញចិនជាមនុស្សអាងយ៉ាងចិនមិនអាចឈ្នះអាមេរិកបានទៅធ្វើខ្លួនទៅជាជនរងគ្រោះវិញតែចិនមានសិលឹកបៀណាសិលឹកបៀហ្នឹងមិនគួរបច្ចេកមកទេពីព្រោះសិលឹកបៀហ្នឹងថ្ងៃក្រោយប្រើប្រាស់បន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងចំណាញ់បានទៀតគឺសារធាតុធរណីកម្រថ្ងៃនេះអរគុណសុធនវាំងបងអូននឹងគាត់ផ្សាយណាពីសារធាតុនៃដីកម្រនឹងដែលសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះចិនកងត្រូលសារពើភ័ណ្ឌលើដីកម្រនឹងក្នុងពិភពលោកគ្មានអាណាចក្រចិនបាក់ទេអូខេអាមេរិកាំងដាច់ខាតត្រូវតរកស៊ីជាមួយនឹងចិនពីព្រោះបើមិនចឹងទេបច្ចេកវិទ្យាជន់ខ្ពស់มันអាចផលិតបានដោយកង្វះសារធាតុហើយចិនគឺជាអ្នកកាន់កាប់សារធាតុហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំអត់សង្ឃឹមថាចិនត្រូវយកសារធាតុហ្នឹងមកផ្ទុញផ្ទាល់ឥឡូវទេប៉ុន្តែថ្ងៃក្រោយចិនអាចប្រើរបៀបច្បាច់ចិនអត់អាចទះកំភ្លៀងអាមេរិកបានទេចិនគ្មានសមត្ថភាពគ្មានសមត្ថភាពផ្ទះកម្លាំងអាមេរិកតែមានសមត្ថភាពត្រេះពងអាមេរិកបងប្អូនយល់ភាសាខ្ញុំទេចិនអត់អាចវាយអាមេរិកបានទេតែអាចពេលក្រោយត្រេះពងអាមេរិកលេងហើយការដែលចិនត្រេះពងអាមេរិកលេងហ្នឹងចំណេញជាងវាយអាមេរិកពោះវាយបានដូច្នេះហ៎វាយវាយមិនស្អាតទេណាអាចត្រេះពងលេងហើយអញ្ចឹងបន្តមកទៀតបងប្អូនសប្ងាយឃើញទូរស័ព្ទ Huawei កំពុងចោះថោកបើសិននេះជាបងប្អូនមិនសូវមានថវិកាទិញយកមកប្រើមកពីព្រោះទូរស័ព្ទ Huawei ដែលបានផលិតហើយ
cứ nơi pra Android hay nâng xe xe đòi ọt miền đạch tê vì pro license tầng ọt nâng kì chanh hai sống công chờ lắm tha ca lụa cho thay ní bọn ôn tính tu rồi sạp pha vây mà pra tới vì ọt Android á ọt tê ọt ọt tê lập bọn nâng chanh hai lập bọn đại kì cắt Android cứ phà lết tập hợp thamay hai sắp ngay này cầm hôn pha với bàn cắt bằng thói phở lịch tạc cắm. Đàm bay bởi dịa bê lần tích. Áo y ca cho cha phần này bình dịa cắm bằng to tờ mục. Né. Hai bằng to mà tiết. Bà hạ bà sân chia ca cho cha bình dịa cắm nâng. Nơi bê l đài l lục xì chân pinh chỉ mùi lục Donald Trump nâng chuộc nha mình ai đọc sài bán. Có tới ngày một nâng Amerikan có tự tu lúc khát ở rộp bọn liền. Nhá. Chân sắp ngày nè chân của đồng có lẽ ở nhà bót công nị dây ông bí Amerikan khát. Tốt áo Amerikan dây luôn anh tư. Nhá. Trong này rương chân khát. Có chân mình cuốn dễ hay không bằng tục ca khát bằng lần tử. Tại nhóm tục vì mình chụp tế bị phố chôn chết chân si chô. Phụ dương là gì si chô. Dương chân chân mốc dễ bị rương chân chân. Báo sân á chỉ dương dễ rương chân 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 nhà kèng phim. Cũng chân lắm ở rộp bà kè. À mấy căng của bà kè đây. Hãy, à mấy căng này à hướng chân này hành chánh nhưng ọt sẽ chạy khám hát đôi à dì đi. À dì dương miên căm bia mùi. Cứ mình chọn ơn chuyện kì. Kì hai ta chật tích xì trầy áng chật khăn xì đồng bẩn. Chân nói sao rồi bỏ à dì. Cứ khát bà chìa chôn mơ khơi thân nạc đất nòm ơn. Pô cứ bà chìa chôn hòa bọn lên nét mơ khơi chì xin pin ơn. Chẳng ở vấy để rất thay bà chân này dây tư ớt chân này nhé. Né. Bụi dì bốn ná về chân lạc nè. Bọn phụ ổn đăng nghe lô bà thêm đầy trọng tư dì bốn ná ná. Dì bốn ớt sợ bài chất tư. Bị bố miên cả lại đầy dì bốn ớt chùm nành. Tại dì bốn sóc chất nhờ nhâm. Hãy dì bốn sóc chất celebrate. Thay dì bốn nâng chì mùa mấy càng nâng về rệt trái tật khmôm nâng khả nè. Bị bố ấy bị bố chong áo chất nâng cái đau cả hai. Tình trọng chương. Đám bay cả na chất nâng tình trọng chương kháng chất nâng khát rất tật nguồn. Lúc xin số A bê quát mình men mình đăng thay dì bốn khát tê. Còn tay quạt không bằng liệp bố. Thác cho nốt quạt nâng. Cho mùi nâng. À mấy càng nâng. Vì chia rệt trái tật mùm. Né. Bà chân cho lắm tha. À rệt trái tật mùm nâng. Chân kiếp sẵn quạt lơ dì bôn. Dì bôn chùm nành. Kiếp sẵn quạt lơ à mấy càng. Út vô chân nha. Chân khát. Bà phôn khơ nhỉ. Nẹ khlác kì chè nhai sảy. Nơi bêl sảy nâng ọt liệt mà sảy. Đòi kì bánh sảy đăng thật sảy nâng bêl liệt mạ kì dễ sảy chiếng sảy mà nẹ tiệt. Tại miên bêl khlác kì nhai sảy nâng mục khmôt nè. Tại kì thư hạ đôi chì kì nhai sảy sảy. Vì bố kì khoản đà dốt sảy nâng mọc thư chì cú sảy nâng dạ bêl khlây. Anh cũng cứ giúp tự xác bên này chỉ cầm bỏ dịp bốn tự chạy anh chân. Giúp tự xác dịp bốn về tự chạy anh chân. Vì bố dịp bốn về riêng tâm ông lê. Ông lê bị đau mà đại chìm hàm này thông á ná. Ông lê kì tự chạy anh chân. Ná kì hai thật cái đau xì rẽ. Tự chạy xì chữ á bọn bốn. Chật tích xì tây án. Chật khăn xì đồng bẩn. Nơi khăn ông ả dí miên đồ mùi ấy. Dì bôn.
the best. Xong bây giờ khi ông ở chất mang ta là tê kê cái đó, khi ông xong ta xa kê. Khi ông xong ta xa kê. Bị phố khám miên ở vây là ô chì chiên riêng, bị mà nuốt để dương ở chỗ chất đi. Remember, nothing better than learning from someone whom you do not like. Khám miên ở vây vì sao chì chiên dương riêng sốt bị mà nuốt để dương ở chỗ chất đi. Phụ mà nuốt để dương ở chỗ chất đi, dương cô riêng sốt bị kê. Nè lúc nè. Chẳng chân đó nha, sọ ngay vì cái tí kết tơ ẩn tịch. Cái tí kết tơ dạng mạch. Nơi khá nông bà tế chân, chân miên mà bọn bố nổi lên nè. Lục chỉ sinh pinh ọt ách bạc mục bà nè. Vì phố ca bạc mục lục chỉ sinh pinh ách thơ oi cả nạ ạ chân trai này bạc cùng ní chân bà đùl gọt bàn. Hai lục chỉ sinh pinh cannot afford to lose face. Vì chia tầng hai ông bảo chỉ sân tình. Tại bảo sân chia lục chỉ sân tình nhưng quạt thơ ở vây môi ba hà mấy căng quạt kha tê. Nâng chân á. Nâng chân. Nâng chân nhóm chưa nhóm sừng khâm tha chân á. Nâng riêng sâu tam dịp bồn. Đại chia sạch trâu xô bụt nâng khỉa. Just like we Cambodian need to learn from Vietnam and Thai. We ought to talk to you in the day. Oh, the young come here. And then how I put by talk to you. People get up slant young day. Get come from child down by from bike. But you don't come here. Chấm nay khi nhóm với không phận ở bà chìa chôn khám hãy cultivate profit within the element of what you do not like. Cứ ca chliết dọc chấm nánh bây giờ vậy đại dương mình bình chất tốt ta sao. Nếu bây nhóm ngọt tới bà xanh chìa khám hãy có thư ban chẳng. My soul will be smiling somewhere from hell. Tôi bây nhóm cho tham nửa của nhóm nơi sao ích bàn đây. Vì bố nhóm thức, nhóm trong khuyên khám ai dương getting smart. Nó? Khám ai dương getting smart, getting very articulate, very flexible, and full of strategies. Nó? Bố khám ai dương trong tà hương mùi ấy. Ấy chẳng chỉ bệnh chứ nè, chỉ mê ấy nó. Vì bố lúc ạc thử ca nông tê. Ất thử ca năng thế. Thằng chấn là bọn bọn. Đốt ở tia ho krom hôn là ca sẽ cho chấn. Cùng phương tệp đăng krom hôn bộ ếng. Pì pa nhà ha dồn ho bê bùm bà lội xa mùm bà lội mạc. Nơi bê để chấn cùng phương tệp đăng nè dù anh thư mộc chù. Tai dù anh kì không prăng nhu nhâm. Kê nhu nhâm. Đăng dùn tên nhà bằng bà lỗi xa bằng bà lỗi xa bằng màn cường đấy. Một tuần ngày này mong này ở toàn đăng thà bằng bà lỗi xa bằng bà lỗi xa bằng mạch phòng. Hai dùn bàn khơi nơi tầm ná ớt xùi được bỏ dùn hoa bộ ích năng. Tại dùn sốc chất nhìn nhâm. Nơi bế đã khơi chánh thật đăng dùn hoa bộ ích. Chất tật xa, hay nâng dốt tật xa đa cho mùi khả nè. Hai mách bàn dùn sốc chất tinh dùn hoa hòa bồi cử rương. Vì bố dùn chăng ai Amerikán co sang tham bố nơi khá lê nè sọc dùn. Dịp bốn chăng co sang tham bố nơi khá lê nè sọc dùn Amerikán kia chảnh. Rússi chăng co sang dùn dùn tha mình ai thơ bán bì bố bà ca tùm nò. Vẫn tại đạch khát dùn chẳng có sang tham bố nơi khá lè. Hai dùn sẽ bái chất ná.
Đại bà tế phù mía cũng phong tại trời ca kiếp sẵn gọt. Vì bố hỏa vây để dùn khá la chiên kế cư phù mía miên à vốt ni khá lê chế môn dùn. Nhưng kết mơ mơ mà nẹ kì kết chẳng. Chẳng hai bàn chìa khiêm dù bái chất nơi bê đai lưu sâu tha Campuchia miên ca chạp ở rõm bì xùm nạ chân co sang rung chạ sổ đại. Khiêm kết tha bờ chân bất chìa phá rung chạ sổ đại màu Campuchia. Campuchia nâng miên phá lợi đại lộ. Khiêm ọt bật tô nẹ nà tê tăng ọc nha kết mình. People, business is by budget. Ốc nhà kết mình, mình ai sang song play đại bàn là ổ. Đòi xa tại Crom Hun Royal Group, mình ai rốt funding bàn cục khuẩn nâng song play đại. Bà tư ở nà cốt, The Royal Group bỏ ốc nhà kết mình ai xa hạ ca. Đòi miên, mình đã nhu rộn trái con bia. Hai ai ở Crom Hun chân sang song play đại bàn. Nơi phê đại rung chạc sổ đại nâng về rơ mà đông có cống. Bất tế Campuchia dưỡng nâng miên transportation ability to move heavy goods and products across the nation. Nơi phê ADB chạp đám có sang solar power plant nơi sọc mai. Khi nhóm còn là nhầm mê. Vì phố khi nhóm vô tha. Vì chia ăn tà rạc ca. Đại bà tế Campuchia thở sang. Sở thàn y cam rạc xa mây. Tha mạp bồn. Bà tế Campuchia ọt ai ở ruo. Đòi bưng phá ai tờ lơ cam rạc xa mây. Tha mạp bồn đề. Bân tay. Cả la nụ vọt tập hiếp. Bà bà Campuchia khóa khát. Ba ngay khảo chân. Ốc bà thâm. Ôi bằng cát. Tha mà bố lên đi khá lè. À nóng khá nhóm lạp tớ bật nệ chật. Nơi phía đại dụ và vây, dụ bài khá mai. Bằng hai ca mình bên chật chắn. Khá nhóm chật tốt tha, ở cả mình đầm mùi. Cứ trời bận chắn co sang. Hết thả ra chân ạ xâm phôn. Nâng mù là than tha mà bố lên bỏ Campuchia. Vì phụ dân ọt ai tự phân bà tế nạp bàn. Né. Bà Campuchia miên tham bộ nuclear pra. Ô xa cam Campuchia khá miên bàn hà. Tôi tự vinh à. Tham bộ cam rạc. Sô giá rạc mây nâng. Việc khát đầy thí hay việc ọt. Việc ọt sustainable. Khá máy nhầm đăng prai tham bà chê. Miên này tham việc. Dương pra tới việc đạt nhá. Việc khóa hát. Hãy và rìa kì xin ý dưỡng, dưỡng chú bà tế hai. Tha kà là dưỡng khóa tắc và rìa kì xin ý ọt ách phần lịch tham bồn bà này. Đối chứ nè, và rìa kì xin ý có dưỡng bà mình cực. Hãy tham bà bồn chung thamô, sọc dưỡng gồm sâu miên. Chồng nay tham bà bồn sô gia tham bà bồn. Kà là dưỡng bà kà phong tà xong nâng việc bắt bong đầy thị. Bà tế Campuchia bà sân từ rốt tuân mọc sang sóng mình bà nè, to là miên kỳ chùi. Nhóm nhóm kết chẳng là bọc ổn. Kết tật thương mách, khám ai hỏi tập bà nè bọc bà. Miên nè khá là phây lại tập khám ai tập nhóm kê để ra bà nè bọc bà. Tại chúng buộc nhóm với nhóm kết tật thương mách ở khám ai bà nè bọc bà. Chẳng xong ổ côn trong phương lục nẹ để bàn chồn sử đáp lại sâu bọc nhóm. Nhưng xong ổ côn này xong ổ lục nẹ bà cọp để đòi sâu phẹo mình côn. Hay xong ổ côn là để một sử đáp lê nhưỡng bọc nhóm. Chất làm nhóm kẻ vị trí và phép nhóm nức thương thương mách ổ khám ai bàn là bọc bà. Bà tốt mà tiết nhóm có bằng bánh bà bùl khám ai ổ thai tôm là bọc. Hãy bây nhóm 2 môn dây tay anh bạc bòl. Tại thơ mạch. Thơ mạch.
บ้านในเย่มันปะปอลเต้ไปตอนแต่ชมเย่จังตอนแต่ในเย่จังชมอาจสมออกคนลูกเนี้ยสมลูกเนี้ยประกอบแต่ได้เสกได้สับสมออกคน